Alien 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Jadi, seulama lam kandongan mak 4 buleuen barô geutreun malaikat geujak catat. Raseuki padub, maté pajan, syeuruga peu neuraka, gét peu hana gét. Peundapat ulama geutuléh di antara dua bola mata. Inoe geutuléh. Hikmah geutuléh lé malaikat supaya eunteuk jeuet geubalek lom. Maknanya meunyoe geutuléh lé Allah langsong hana jeuet balek lé. Ha, jadi, geutuléh teuk raseuki, maté, pajan nyang ka lheueh meutuléh mandum. Jadi, meunyoe ka lheueh meutuléh raseuki 100 juta, dak beurangkawan mita hana leubeh. Hana leubeh. Droeneuh nyoe toke meuh. Meuh, oku ya Allah. Jangankan bak keudè, bak toko neuh, bak tuboh ya Allah meuh. Kok jai meuh. Tapi droen ka lheueh meutuléh raseuki 100 juta, habéh 100 meuninggai jih. Nah, hana pat peugah haba. Nyang cukôp sakét nan teupeu, bak tamita-mita hana meutuléh. Tinggai beuet, tinggai seumayang, tinggai meuratéb, bak nyang mita-mita nyang hana meutuléh. Tanyoe seubeutôi jih kok bodoh, ureuëng bodoh. Padahai kan meuseue tamsela meunoe raseuki. Sidroe lamiet ikheun lé Sayyid, bahasa kitab lamiet, Sayyid, pembantu, bahasa laén pembantu. Ikheun lé keupala rumoh, "Hai, nyoe Pak, kah ka duek rumoh lôn, boh?" "Jeuet, Pak." "Nyoe kah tugaih ka pasoe ié lam kulah, ka tagun bu, ka pel rumoh, ka rhah bajée, nyan mantong tugaih kah. Kah péng lôn tanggong, bu lôn bi, ié lôn bi, kah dumpeue lôn tanggong mandum." "Göt, Pak." Nah, jadi tugaih pembantu ngèe jih kan. Pel rumoh, peuduek bu, rhah pingan, adèe bajée, nyang buet lagi. Raseuki ka geutanggong lé komandan, lé tuan, lé po rumoh. Rupanya lamiet nyoe bangai. Ikeubah buet-buet bunoe, ka iteubiet luwa rumoh nyang mita bu laén. Jak tupah tak pineung gob. Jak tupah keumeukoh bak blang gob. Jak tupah peungoh padé gob. Jak mita leubeh. Bodoh jih. Padahai jih raseuki ka lheueh geujamin lé po rumoh, peue jak mita ma laén. Bodoh jih. Bodoh peue hana bodoh? Barang ka lheueh na jaminan, keupeue jak mita laén? Tanyoe raseuki ka lheueh geujamin lé Allah, hana payah tamita laén barang ka lheueh na jaminan. Tanyoe ka lheueh geujamin raseuki lé Allah, hana payah mita lé. Mana ku, mana raseuki hana tamita, peue meurumpok. Nyan meusu kupeutulok lagèe droen peugah malam nyoe, singoh kuduek lam keuleumoh na kuduek teubiet lé. Ék trok ma raseuki keunan laba lom. Jih meunoe raseuki. Meunyoe ka lheueh geutuléh padub teutap duek nan. Teuma tanyoe manusia peulahé buet agai. Peulahé buet. Bak tanyoe keunan dua boh, ikhtiar dan usaha. Ikhtiar tujuan até, usaha peulahé buet jak u blang agai. Tapi raseuki geubri lé Allah. Bèk sangka tanyoe, nyoe na raseuki ngon kujak u blang, nyoe hana kujak u blang pane raseuki. Nyan meuta na. Kon meunan, ladôm mak lam rumoh na nyang ka geupeukaphé aneuk ban beungoh. Ban beungoh ka geupeukaphé aneuk. Beudôh jak meukat. Nyoe hana ka meukat peue ka teupeue pajoh. Ha. Seakan-akan meukat barô na teupeue pajoh, nyoe hana meukat teupeue pajoh. Nyan hana sadar lé tanyoe tapeugah. Beudôh jak u keudè jak meukat, nyoe hana ka meukat peue teupeue pajoh. Nyan beutôi haba peue salah? Ho, muka ureueng malam nyoe baru kudeungoe. Tapi sering ku meunan, ho. Makanya kok syukur na babah geujak keunoe tanyong. Iji buet beuleu tanyong. "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Banyak tanya. Ladôm jak teumanyong nyang ngetes teungku. Na cit nyang jak beuet jak lông-lông keusalahan teungku, na cit. Nyan meunyoe jak beuet jak lông-lông keusalahan teungku Abu Jahal. Abu Jahal gobnyan watèe Nabi seumeubeuet sabe na geuék beuet, Abu Jahal. Asai Nabi seumeubeuet sabe na Abu Jahal lam kawan. Seandai jih udép, nyan ranking sa Abu Jahal. Carông Abu Jahal, kon cilek-cilek Abu Jahal, paih brat carông ureueng. Abu Jahal, Nabi seumeubeuet sabe na lam kawan beuet. Akhirnya Abu Jahal teukeudi geuteubiet u luwa daerah, geukeubah ureueng geuyue tuléh ata Nabi peugah. Nyan ban licik Abu Jahal. Tapi peujeuet Abu Jahal sampai hana malém, karena tujuan ék beuet jak lông keusalahan Nabi. Nabi pane ureueng salah. Angkeu nyang keunan, nyoe na murit ék beuet jak lông-lông salah teungku, nyang nyan hana keumuen lé. Aku bah saboh teuk. Tapi mudah-mudahan tanyoe hana. Jak beuet dari rumoh, jak teumanyong huköm nyang hana paham. Nyang meunan? Abah masa meunoe lôn peuteubiet su kiban. Beudôh jak u blang, nyoe hana ka jak u blang peue ka teupeu pajoh. Eh, murtad. Ha, cara tanyong. Nanti ka geujaweueb deungon dalil-dalilnya. Ha, adakala nanti beudôh jak meukat. Nyoe hana ka meukat peue ka teupeu pajoh. Ha, meunan. Nyang keudua, na nyang ragu. Eh, na rezeki lôn lé. Eh, na rezeki lôn. Ha, nyang keudeumon dia. Hana payah ragu, rezeki cit barang ka lheueh meutuléh. Barang ka lheueh geubi lé Allah, peue ragu lom. Maka ji rezeki hanjeuet mita leubeh. Sini doa, doa. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, neubi keuseulamatan agama lôn, wal afiyata fil jasadi, neubi beuseuhat badan lôn, wa ziyadatan fil ilmi, neubi beuleubeh bak ileumé lôn, wa barakatan fir rizqi, neubi beubeureukat bak rezeki lôn. Aneuk, nyang yue mita leubeh pat? Yue mita leubeh ileumé, trok bak rezeki neubi mita leubeh. Kana, "Ya Allah, neubi beuleubeh rezeki lôn." Geujaweueb lé malaikat, "Ka lheueh tuléh lé Allah, hana jeuet leubeh lé." Meukiban lé tanyoe, aneh udeb tanyoe. Nyang keujeuet, ureuëng meunyoe ka meuninggai, rezeki ka abéh. Ureuëng beulahan Pidie keunoe cocok, asai ka na meuninggai ureuëng, itu biet itu. Ka abéh rezeki Teungku Pulan. Beutôi bahasa nyan, beutôi. Ka abéh rezeki Teungku Pulan. Beutôi. Memang hana lé rezeki gobnyan. Teungku, ulôn meuninggai na tinggai moto dua boh, Alphard lôn, dua boh 2 M. Hana meutuléh lagée ata gob. Gobnyan ék meunoe meutuléh lagée jeuet kupi meuninggai, pih kupi lagée meutuléh. Nyoe nyang susah tanyoe kan padum teuk meutuléh lagée nyan, nyang Allah deuh hana mudum. Seandai jih mudum nyoe pih ka, meuteuk tateupeue malam nyoe tinggai meutuléh 300 ribée teuk. Nyoe malam nyoe hana that teumajoh. Eh, geuleuwat, neubloe kacang. Bék. Peue nyoe kubloe habéh péng. Pakon droeneuh kok-kok that 300 teuk. Habéh 300 maté. Makajih hana kupabéh lé. Hana meudum, tanyoe rezeki hana meudum. Maka jeuet tinggai preh-preh habéh rezeki teuk. Eh? Ah, tinggai preh habéh rezeki teuk. Pajan habéh rezeki, maté ju. Adak nyang neumita tinggai inoe di donya hana neumé sajan. Rumoh tinggai, moto tinggai, blang tinggai, toko tinggai, nyang tamé sajan cuma gapan. 40 uroe dalam kandongan ureuëng syik, 120 uroe 4 buleuen lam kandongan mak. 40 uroe, 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Watée ka umu 4 buleuen aneuëk bayi lam kandongan mak, geutreun malaikat jak tuléh. Jak tuléh rezeki padum, maté pajan, syeuruga peue neuraka, gét peue hana gét. Tuléh.